Nyob zoo nawb ib tsoom phooj ywg sawv daws, hnub no los hlais nplej kib mus noj mov nplej tshiab no. Kib hauv ob lub yiav loj loj no kub thiab ntais tshaj plaws li na. Peb lub neej Hmoob, Hmoob txoj kev khwv thaum tej laus ces yeej noj mov kib nplej kib li no. Tab sis rau xab maim no ces tsis tshua muaj los yog xav ua noj mov nplej tshiab kib ua si ces thiaj li ua lawm xwb na. Puas ntais thiab os? Ntais tshaj plaws li yom. Ntais tshaj li. Kuv niam los kuv niam thim loo rov qab thiab, so dhau lawm. Qhov no yog kuv niam lub tsev rau taws, tsev rau taws, tsev kib nplej thiab ho npua qhaum tej xwb na. Sov kawg nkaus li os. Nyob zoo na, hnub no kib nplej na. Sov xwb li. Ob yiag mas nrog rhuv, rau taws cig nrog rhuv xwb kub tas tas. Los yog tus iab tsab nyob thab cauv na, nim no los ua lub neej noj mov nplej tshiab no mas qab tas tas. Thaum tej laus ua yus noj xwb, yus tau ua na. Ua ib tug niam tsev lawm ces yuav tsum ua mov nplej tshiab kib li no rau tej txiv noj. Tej txiv hais tias mov nplej tshiab tsis kib ces tsis noj, ces thiaj tau ua rau noj sab tiag. Tus txiv mas zoo rau thaum caum kwv tij tias, yog cov yog nej tuaj peb noj mov nplej tshiab, hnub no kuv noj mov nplej tshiab no xwb, tab sis mas tus niam cuam taws ntws li no na, thiaj tau noj na. Ob yiag li no yuav ua kom tau ntau ntau xwb ntag, kom tsim nyog kwv tij sawv daws tuaj noj kom txhua ntag na. Nej cov nraum nej na, nej tsis los pab niam ntxawm do, nws zoo nkaus li yog, cas zoo nkaus nej tsis pab li, zoo nkaus li yog wb yuav kib paj ua neeb sub los yog ua cas ne? Nej tsis los pab os. Saib saib ua no ne. Ua, los na, tos kib tau mov nplej tshiab los yeej yog tseem hluas thiab yeej tseem muaj zog thiab xav noj tshaj plaws li thiaj kib no na. Niam xyoob tawg, hluav taws tawg xwb mas, yias loj loj no mas kub tshaj plaws li na. Tus sab nram no yog Maiv Yias nyob lub zos Noom Hes na. Ho tus tawm plaws no yog tus Iab Yaj nyob tom Noom Phwm os. Xyoo no yog 2020 lub 11 hli xiab. Xyoo 2020 tseem hluas li no na, tab sis 2021 ces ntshe yuav laus zog me me na. Sib pab hloov rau lub yias pem toj na los. Zoo nkaus lub pem toj no kuv ua do mas zoo nkaus li yog ntshawb nas xwb sub as. Yog tias tus pas ntev zog no. Ib pliag saum no ces cov nyab yuav muab pog Txooj Pov sab phab ntsa qhib tias kub dhau lawm no. Yog pog Txooj Pov mus pem npab khu cov nyab na. Tib co nyiam nyiam ua noj xwb na, mov nplej tshiab siav kiag xwb ces twb los muab kib npaum li no na. Nug kiag yog tias kwv tij ua noj ces vas xaum vas thiv ces kwv tij ua na, yog kwv tij tsis ua lawm ces yuav tsum nrhiav kev ua noj txhua vas xaum vas thiv xwb. No peb tus muam Huab Ntsa na. Peb tus yawg laus tsis yuav lawm muab nrauj kiag los nrog cov nyab kib nplej hluas ib yam nkaus li no. Leej twg muaj siab tuaj xyuas na, peb tus muam Huab Ntsa na. Tseem cob xub ntxiag li no. Leej twg txaus siab tuaj xyuas peb tau. Nyiam peb cov ua nyab ua nus los tuaj xyuas nawb, peb tseem muaj siab npaj yuav hlub na. Yog los mas, tag tus ntxawm tshua na. Ntxawm tshua li no yog los? Kuv twb hais neb tias seb tsaws puas tau peb muab tsaws rau nraum zoov. Sab dhau a. Thaij xwb twb sab kuv lawm. Sov sab plaws na, lub yias pem toj pem no mas kub kub heev li. Tseem yog ob yiag, thawj thawj ob yiag xwb na, tseem tshuav ntau heev, yog yuav cas peb kib tas li na. Koj tsis ua siab ntev kib, tag kis kuv mam muab qhov nyas xas las nej noj txias txias. Sov tiag tiag li lauj. Yog mas. Twb muaj tus mus khoob khuab tias yuav qhib phab ntsa sab nraud tawm no sov dhau lawm no na. Lub neej zoo li no, thaum yus tseem me me pom tej laus ua xwb, muab xav los mas kuj yog ntev kawg nkaus lawm thiab, kuj yog tej laus khwv kawg kawg thiaj li tau noj. Tus muaj nyiaj ces kuj tsis luaj xwb na, cov txom nyem ces lub neej khwv li no ces yeej, yog pom tej no xwb ces yeej nco txog yus lub neej thaum ub yus tseem me thiab nrog yus niam yus txiv nyob. Cov tsib kib mas. Me tub, koj ua dab tsi os? Koj nce los dab tsi ntawm koj? Koj mus dab tsi ntawm koj? Os, koj ua dab tsi? Nws yog txiv Nyob Pov tus me tub. Niam thiab txiv lub neej ces nws noob pob kws, noob kub noob no lub txij txhua neej tej laus. Nrog txoj kev khwv ces tsis npaum li no. Nej yuav qhib sab phab ntsa pem los? Los, sov hoo muab tsoo qhib tawm los. Lub tom no mas pob thiab ntshav ntsej muag tshaj li lub no na. Cia qhib sab pem seb ho puas muaj chaw tawm thiab lauj. Tuaj sab pem doj. Laib mas yog tuaj sab pem doj mas tsis. Yam nyob ua ke qub rau hauv no na. Yuav muab sab pem dawb tawm ib qho, tuaj sab pem do nplej no na. Peb lub neej Hmoob txoj kev ua noj haus li no khwv kawg kiag li. Tiam sis peb cov poj niam Hmoob ces txhua txhua tus, xab maim thaum ub ces yeej khwv khwv li no na. Tiam sis nyob rau tam sim no ces tsawg tsawg leej lawm xwb thiaj tseem khwv li no. Los yog tsuas ua tau ib pluag coj los rau sawv daws noj ua kev zoo siab, ces ib xyoos nplej tshiab los txog lawm. Xyoo no ces koj hais tias kuv tsuas ua tau qhov no xwb. Noj ib pluag. Tsuas ua tau los noj ib pluag xwb na. Leej twg thaij los muab qhov no leej twg li xwb. Qhov no ces yog cov nplej no yog tus niam ntxawm tom no li na, ntxawm Nyiaj Suav li os. Yog nws li peb mus hais tom nws liaj los na, tab sis tag kis yuav coj mus noj lawm kuv. Nws hais tias nws khwv khwv ib xyoos, nws yuav muab qhov nplej kib no ua kev zoo siab rau nws tus me tij laug thiab niam tij no na. Sov sab plaws li. Pem no yog txiv tab tom rhuav sab phab ntsa, rhuav ib sab Yus tham tib tug phem no xwb yus thiaj tseem tau phab ej thiab. Sov kawg li os lawm. Tau sab nraud ces tau sab nraud do tib si kub kub heev. Rhuav li nej xwb tau mas. Lub tom no tsis rhuav, lub tom no tsis rhuav. Tsis tshua kub. Tuaj tom no kib laib kawg mas lub tom no. Tsis tau ntxiv rau mas, ceev zog los laib mas thauj. Cov no nws tuaj nraud yog nws xaj kho taws. Tus tuaj nraum zoov do nplej nraud yog tus niam tij hlob hlob na. Tus niam tij hlob, niam tij Vam Tswb. Tus no yog tus nyab Tsu thib ob. Pem no yog tus nyab Tshuas Ntaj. Xyov thib pes tsawg li lauj, kuv niam thiab kuv txiv nkawd yim leej tub diam ces xyov thib pes tsawg li na. Kuv niam yog tus no. Kua kub lawm tuaj nrog koj na. Los. Nplej kib na.